close a laptop here. Yeah. Hold the laptop. I'm funding. Understand ndawo. Gentlemen. Selling job, Yeah. busy. Ufundini. Bona pa Facebook. Yani? So call it. Ewe. Oh, see, people, singana pwe now. Kule ukuba umenyiwe nawe. You got it. Brother. Ngifundile ukwayivola lo Bruce betha inkonzi nedollars ba. Ewe. Xelela mfundile. Jeni man. Yes. Kazalwa ba. Mfundile landod ngifona namhlanje. Idefundile le baby shower kule viki. I-baby shower. Ndaxelela ngomso nje. Ntoni kanti le baby shower mfundini? Mfundile landod liya. Uzoyodibana nezinto ezikhumshayo na wena? Mfundile ndoba ngu mesh phana xelela. Wena mfundini khawuyeke le nto enzayo. Into Ungumhlali kodwa xa uyapha ungu-meshbury. confuse eningi. Yeah. Mfundini. Kodwa kwaze kaqonca hamba namntu sisasintsokothile Ah, kodwa ingxaki nguwe lo uzilinganisa neza cable. Ni amagoduka, amakapa. Niye ke ngoku ningakwazi nohlinza. Jini. Zoyifaka fra. Zoyifaka. So I'm wasting my time to come on. Yeah, ubalekile ngoku. Umishi ubalekile akafuna uba umhlali. Kuthiwa mela kuthiwa xa ndigodile ke obviously ndimihlali mos. Oh, kodwa nami xa ngisekapa yabo. Fanele Funa ukuzilinganisa. Kaloku funeka ke Stellenbosch Bruce yazi nawe fondile. Zithini izinto Stellenbosch? My name is Aneli Nkomi here. How's it been? My name is Lukani Nkomi Leak. My name is Mihloli Nkomi Mish. Yeah, baby, listen, my name's Puma, but you can call me Chi Chi. Yeah. Oh man, Calvin, what in the agenda? Oh, I'm man. Bona bo kapo ifo bhekanga ulahleka Bruce. Yeah. Lula mfondini. Yeah. Imvelaphi yakho uzoyishiya emva. Xelela bro, abantu abaninzi bayazi imvelaphi yami. Yani ngicacisayo wena ukuthi izathi abantu abaninzi xa ndigodile ucaza uba nandi la cheese bro uzitanhle lekapa mos. Mfondini ndinolali mina. Andakho nonza iphika kulona. Kodwa enye into siyibonayo abantu abasezilaleni okanye abahlala pha emakhayeni kwela cala lethu ne. Bafuna usiphoxa xa sibuyayo thina. Kodwa ubabona bona banxiba ngolhlobo kunxitywa kwekapa, bathetha ngolhlobo kuthethwa kwekapa. Njalo kutheni ufuna uzifanisa nabantu balapha eKapa nje? Eqonda le? Ndiyakuva man, but wena ndiyabona lawe iyandixaka wena nkonzi because abantu abaninzi leyo ndiyitsho kuyo once ungayazi imvelaphi yakho bro uphela ulahleka because and in a sense as well now. So that's why when City go earlier like you must confuse the enemy. Yeah. Because I can speak no show. I mean I can be a duty if I want to. I can be a mesh if I want to. But kodwa nathi kufuna sibuyele emva siqhagamshele nale ndawo siphuma kuyo. Look, I was pretty much blessed. I was fortunate to go to a great school. Great education behind me. Fortunate. But kubona lalo it obviously doesn't come without its curses now. Yeah, it has to do with obviously the way. I mean, you go to a school like a Sorbonne, you're all going to speak like a Jew. Yeah. Because when it's surroundings, Charles Darwin, don't like natural selection. Okanye uzongena kaloku nawe uzofuna apha kaloku uthetha isingesi isithile okanye iAfrikaans isithile. I don't think you learned Nkunzi. I don't think you learned good. I don't think you learned. And then ingxaki abantu abaninzi they kubona especially thina we sort of get the team nalelo person siyajajwa sithetha ngalo. It's almost like the better accent you have, the more intelligent you are. Which is not the
It's never a factor. Kodwa ke ngoku xa It's uyezi always true. nya ndiyavuma nawe kodwa ke ngoku nawe ke ngoku xa uyezi ezilalini bave lo mntu ukhumsha uthetha nomntu othile kodwa kutheni lo mntu ezikhumshisa ngolu hlobo uzenza bhetere ngoku Yeah, ingxaki lapho because yabona since siye kwindawo esikoleni, I mean now sifunde esikoleni. yeah Fanele ukhule eCumakala, ukhule eQonce. Yabo. Sizozifuna Xa uza kwindawo sila- xa uza kwindawo ezifana eStellenbosch, it's not like you have to fit in, but in a sense you have to. Because ukhula nabantu from sense udibana nabantu that are Yeah. literally from everywhere. Yeah. Udibana Botswana, you meet Afrikaans people, udibana ama-India. Yabo, so you have to pretty much blend in and ndiyavumela fit in. nawe. Ayikho enye indlela Kwenye indlela tata. Funeka Ngiyayithanda sinyamazele. le video fana. Yeah. Bantu abakhulu. Ndoda le. Ala, inkonzo braka mfandini. Cheka. Uyazana mfandini. Awona la ilibazisi. Ay. ucima ndifumana pemba Awusuhlandi mntanami. Bethe ke ndoda. Iziyaphenduka. Braki, thank you so much for the video, my bro. yeah get over Mish will see you Yeah. later. Keep- Mish will definitely see you keep later. it clean my bro Cheers, my guy. away bro I'm gonna